Mariage niyumvise nagize umunezero ntari bwigere ngira, kuko ni benshi bagerageza kunca intege, bakambwira, abagenzi babi kambwira ati: "Gira ibi, urya mwana bazomugutwara." Hariho n'abataryoherewe n'iyo mariage yanje bataje, muri bamwe bampanura: "Urya mwana mukwakwanye, banze wipime, ubona ama termes y'abajene, ubanze umutere inda kugira azobone yuko ari gwawe." Babona rero turagiye umunsi wa mariage, tugiye guhezagirwa kuri katedrale. Bana, katedrale nta muntu bahahezagirira afise inda yibungenze. Hariho abamasere bahajya baragutwara ku ruhande, ivyo bara ingene babiraba ntavyo nzi, mugabo basanze ufise inda baraguhagarika uwo munsi nyene wa mariage, barakubwira ati: "Wewe ntukwiye guhezagirirwa ngaha", bakagukuramo. Hariho nibuka yuko twebwe iyo weekend yacu ya mariage, hariho iyindi weekend yari yaheze, hariho uwo bakuriyemwo hajya kuri katedrale nyene, ntuze yiwe barayirojeta, baca barabakuramwo. Numva nk'abo ntibabaye bagihezagirirwa aho hantu, iyo étape baciye bayisimba. Rero umunsi wa mariage yiwanje nararyohewe cyane kubona mariage ndayikoze ndavyishimiye, umugore wanje avyishimiye, abavyeyi bavyishimiye. Nk'ikintu ca mbere n'umuhezagiro ku bavyeyi, umuhezagiro utangwa n'abavyeyi. Iyo nza kugenda nkakurikira impanuro z'abo bagenzi babi, vyari wari gusanga atagateka nihaye, n'abavyeyi bacu ugasanga bariko bakora ikintu batanezererewe. Kuko umunsi wa mariage kuva bitangure kurinda bihere, abavyeyi bari inyuma yacu bishima kubona abana tugize ubukwe bwiza. Novuga yuko twakurikije imico y'Ikirundi. Rero nararyohewe cyane umunsi wa mariage yiwanje, ndaryoherwa. Je navuga ati: "Ahubwo simbona yuko mariage ari je nayigize, ubunye mukunzi tugiye kuba umwe." Ubunye bimwe bwa message yahora ndamwandikira akamunyishura inyuma y'iminsi ngahe ntibizosubira. Bunye ahubwo azombaza ati: "Mbega utaha ryari? Wafunguye?" Nanje nka ndamubaza uko nyene. Rero mu majambo make, mariage yiwanje wabaye umunezero ntari bwigere ngira. Nararyohewe kubona nambaye ikositime, abagenzi bakambara kositime, nkabona yuko niteye iteka kandi ndariteye n'umuryango w'iwanje, umuryango wa madame. Nga ni ukuri nivyo novuga yuko byanezereye. Igikuru nuko twihaye iteka, turitera n'abavyeyi, turahezagirwa, tumera neza, turaryoherwa. Ubu rero gushika iyi saha turabanye kandi twibaniye neza. Nibaza yuko nivyo. Umunsi wa mariage naje nari ndyohewe cane. D'abord si je kuva kera nama niyumvira ati: "Est-ce que papa azovyemera?" En fait nari fille ya papa. Papa twarakunda no kugendana ahantu henshi, tugasohoka. Ni ibintu bitangaje kubona umukobwa asohokana na papa wiwe, bakavuga ati: "Usigaye ugendana n'aba sugar daddy." Abantu benshi ntibamenye ko ari papa wanje. Papa vyaramuryoheye cane, yama ariko arambwira ati: "Mwana, ntiwifuza uzokubaka wawe, urabigira mu muco nk'uko natwe twabigize abavyeyi bawe. Turabona umuryango wacu nyene tumeze, uratubona tugenda twubaka ingo zacu biri mu muco, twubaka tuvyereka amakungu, tukavyerekana imbere y'Imana n'abantu. Ti ntuzucishe ku ruhande, wewe uri uw'iwacu, urigenza nk'uko natwe ab'iwacu bigenza." Ikintu cahabaye, naranezerewe cyane kubona papa ashobora kuvuga uti: "Ndafise umukwe", kandi ni umukobwa umwe iwacu. Wumva cérémonie zashoboye kuhaba, image yashoboye kubaha ku mukobwa umwe bari bafise, nibaza ko yari iryoshe gusumvya kubera ni umukobwa umwe bari bafise. Je nari nzi yuko bazova bavuga uti: "No, rindira imyaka nk'itatu iri imbere canke 2 iri imbere, tubanze turaba umukobwa wacu neza, tumufise ari umwe." Papa yararyohewe, yaravuze uti: "Je ndafise ubwoba yuko nzova nshobora kurira ku munsi wa mariage yawe." Twaranezerewe kubona abantu bashobora kwambara, bakambara neza, bakaza banezerewe, bashajije ku bwacu. Na jewe twese twarabigira, tugaherekezanya, twarajana mu manza, tukambara neza natwe, tukitegura, tuvuga ati tuzobaherekeza bagenzi bacu, tukabaherekeza natwe, abo twaherekeje baduherekeje. Uko twagenda tunezerewe, en fait kubona abantu bose bakoranye ku bwanyu, imiryango, abagenzi bose babahezagira, nta kintu kiryoshe nko kugenda abantu bose babahezagira, abagenzi babahezagira, abavyeyi bavuga uti turabakunda. Abavyeyi gushika n'isaha baradutelefona, abavyeyi bakantelefona ati: "Mumeze neza?" Tego, turabakumbuye, mwaduhevye. Nabo nyene bakamutelefona, abavyeyi banje, ati: "Mwaduhevye," ati: "Turabakumbuye, turabe twicarane, turyoherwe, tumererwe neza." Ivyo biba biryoshe kuko abantu benshi barubaka ingo zabo, usanga bafise imijinya y'abavyeyi, si ntawomenya impamvu, imvo ni nyinshi, ugasanga abagenzi barababaye, abantu bose ati: "Mbese kubera iki bagiye? Kubera iki bari kugira ibi n'ibi n'ibi n'ibi?" Ariko twe bari banezerewe, baduherekeje guhera ku ntango gushika bihere, n'iyi saha tukiri kumwe, biba biryoshe cane ivyo.